Los franceses comen caracoles y ranas todos los días. No, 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 eso no es la verdad. Todos los días, no. Caracoles, no, no me gusta ver los insectos y comer insectos. No, no me gusta eso. Sí, me gusta. Las Son ancas de buenas. rana las vine a probar aquí y Mm. es un sabor como pescado. Entonces, Entre pollo y no. pescado. No, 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 eso no es la verdad. Todos los días, no. Caracoles, no, no me gusta ver los insectos y comer insectos. No, no me gusta eso.